Tugiye hamwe, turayitegura, tuje gutegura, ariko kubera nyene bwa buryo ca burapfa. Gico no basaba kweri nko muno mwanya bo supportinga, nyambara ufise n'agahomba kambwira ati: "Man, uzurayonje muri studio kweri nawe." Kanterera ca bavyumva. Ye, intambamyi mutama ni nyinshi. Intambamyi ya mbere, ewana, ikintu bitwa umupolisi rero, niyo ntambamyi ya mbere je namagira mu yo. Afande. Kabisa. Urabona ko twikurana no mw'ibarabara riba rimeze, novuga ngo ni ribi kuko si iry'iwanje. Ibarabara riba ritameze neza nyene, uzawumva ngo n'isuku rirakenewe imani kandi ari vumbi. Aha. No beef. Usanzwe usenga? Ah, Jim, ash, imbere yanje icambere ni Imana imbere. Ico cambere n'ubu nyene ngira simbire mu karo wanje aho kuri Shalom saa 11, ubwo nawe ndanagutumiye gusenga guwe ugiye gusenga mani, ngo arigiye ngo bawe ugiye kuraba abademu, ngo turakuzitoma tukorana abademu. Javuga ati suko bijya, turabikora ariko turadushira n'Imana imbere, mani. Ufise abakunzi bangahe ubu tuvugana? Abakunzi ba mbere? Abakunzi. Abakunzi fise. Usambura quelque part. Mani, ugomba ndabivugira ataho mfise nzoce ndamubura. None wipfuza umukobwa ameze gute wo kubana nawe, canke ubusanzwe ufise umugore? Ah, yola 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 my people, ladies and gentlemen, muraho, murameze fresh? Nanjye ndameze neza cyane. Ni Fabere Burundi canke ikiranga kirumwe, manahishikiye cyane aho ubona neza yuko ibintu biba bimeze neza. Nibereye muri quartier, nibereye muri quartier kabisa, aho ubona neza yuko mba ndi kumwe n'umusaza. Ariko imbere yuko namwakira, banza mugire subscribe, like, share and comment kugira ngo kino kiganiro gishikire abantu benshi. Imbere yuko gitangura, banza ugihe umugenzi, umubwire ati: "Banza urabe hano, uze hano duhure twirabire kabisa hashaki hashi." Nuko nibereye mu karere. Reka mbanze ndamutse uno musaza. Kire gute? Fresh man. Umeze neza? Ndashima Imana nyene. Idondora bariko baradukurikirana muri Step Ya. Media. Watsagwane ku mazina yanje basanze banyitwa Tuyisenge Junior, kini benshi bamenyereye ku izina yitwa Gigi No Beef. Gigi No Beef. Umusaza, Junior canke Gigi No Beef byavuye hehe? Byagenze gute kugira witwe Gigi No Beef? Kugira ngo banyitwe Gigi No Beef, Gigi ni Junior, Beef nawe basanze atana ama beef mba nifitiye, nkunda gutwenga n'abantu mani. Mba numva uri n'umusitari. Basanze nkunda kuguma nitwengera cane, nitwa tiwe ni Gigi No Beef. Kabisa. Gigi No Beef, usanzwe ukora iki muri rusange? Sha, mu buzima bwa misi yose sanzwe nyonga akamoto mani, urabona ko n'ubuzima buba bwarahangayitse. Usanzwe unyonga akamoto? Ninyongera akamoto nyene iyo niviriye ku kazi, camba nditembera nyene kugira ngo ndabe ko bwokwira. Kabisa. Iyo uvuze akamoto canke iyo twumvise akamoto, twumva jeho kuki unyonga, jeho kuki? Wapi, niyongera akaryo ukabona. Uzi ukuntu bakitwa ni kayuki. Bakita kayuki? Eh. Ni kayu, ni moto umuhungu, ntabwo ari akamoto. Sinzi ko ari moto. Ah, bayitwa déplacement basi, inyonga abantu no gutembereza abantu. Muga ntubibaze ngo ni iwanje. Okay, mwa kano kazi kawe ko kunyonga wagatanguye ryari? Mbega byagenze gute kugira wumve unyonga imoto? Kugira ngo numve no nyonga imoto, naravye ndahiga ubuzima ndabura, numva bamwe bakora mu biro, nanje sinize mani. Urya nawe yacire hagati. None byapfiriye kugira ngo ntibige ko umuntu ukiri muto? Cubona nyene kugira ubuzima n'ingorane. Ubuzima n'ingorane, mu twashitse mu mashuri matoya biranga ko tuyabandanya ayandi. Abandi barabandanya bararonka ubuzi. Twe tugize duke wana, ntidufuko nyene, reka twige umwuga mani. Kabisa. Cane. Uyu mwuga wawe niki cyaguteye kumva wo wiga? Kumva no wiga, ikintu cabinteye nuko naguma numva bambona abandi bagenzi, mfite abandi bagenzi bagakora, bakambara ati: "Rero umviriza wewe, ntiwoguma wicaye muhira ngo nawe travaye man." Okay, niye hindi ndoto wari ufise kumva wokora à part yo kumva wonyonga imoto? Ndoto yanje mu bisanzwe ariko uzokora umuziki, ariko vyaranze. Byapfiriye? Vyapfiriye ku buzima. Birapfa kutaronka umuntu agusapotinga. Ca birapfa man. Wamenye gute kuzi kuririmba? Umunsi wa mbere menya ko nzi kuririmba, nagiye ahantu turi kumwe n'abandi, barambwira ati: "Turafise indirimbo tugomba gukora." Tugiye hamwe, turayitegura, tuje gutegura, ariko kubera nyene bwa buryo ca burapfa, turabura kuntu twoyishira habona. Yes. Niyo nyine mwateguye canke ufise izindi ndirimbo nyinshi mwagiye Turafise n'izindi murategura? nyinshi twagiye turategura, ariko kubera bwa buryo zifira mw'ikaye. No kuvuga ufise kaye yuzuye indirimbo? Tuzumva mani. Mpore none. Ah, usaba iki abakunzi bariko baradukurikirana kuri Step Media? Gico no basaba kweri nko muno mwanya bo supportinga, nyambara ufise n'agahomba kambwira ati: "Man, uzurayonje muri studio kweri nawe." Kanterera ca bavyumva. Kabisa. Nuko tukiri ngaho nyene, reka tubanze dusubire inyuma gato, hama tugaruka ku muziki. Nizahe ntambamyi uhura nazo mu kimotari? Ye, intambamyi mutama ni nyinshi. Intambamyi ya mbere, ewana, ikintu bitwa umupolisi rero, niyo ntambamyi ya mbere je namangira mu yo. Afande. Uvuze intambamyi rero. Cini bukuyundi rero, sinzi kuntu bamutazira mani. Zomukubwira uwundi munsi. Ni ukuvuga afande arakubangamiye. Afande ndamubonye. N'uwari mikashi hagera igihe nikeka ko ari afande mani. Vyakweli. Mbonye yambaye gilet yari mikashi, reka reka, isoba. Canke ubura umunyabyaha, nta document uba wujuje nk'uko urabona nkaroro nta n'ikasike ufise. Oya. Si kuvuga ngo document. Hari ibintu bamaze rero kutubaranga, imoto ntikwiza mani. Bara nkibona uri mikashi, tayari atije birarangiye, mba nirutse. Kabisa. Ego kweli. Ni ukuvuga imoto yowe ntigere kwiza canke ni moto Oya, z'abantu bose? Imoto z'abantu bose nzigira zikwiza ngo nta kosa bo kuburako. Kabisa. Urabona ko twikurana no mw'ibarabara riba rimeze, novuga ngo ni ribi kuko si iry'iwanje. Ibarabara riba ritameze neza nyene. Uzahumva ngo n'isuku rirakenewe imani kandi ari vumbi. Aha, none no kwiza. None gamuze, Mr Gigi, No beef. usanzwe usenga? Ash, imbere yanje icambere ni Imana imbere. Ico cambere n'ubu nyene ngira simbire mu karo wanje aho kuri Shalom saa 11, ubwo nawe ndanagutumiye. Ni ukuvuga uranakijije? Sana gose. Benshi gusa baranyihendako. Bakwenda ko kubera iki? Baranyihenda kuza wumva ngiye nko gusenga ngo wenda ugiye gusenga mani, ngo arigiye ngo ba ugiye kuraba abademu, ngo turakuzitama tukorana abademu. Javuga ati suko bijya turabikora ariko turadushira n'Imana imbere mani. Kabisa, ni ukuvuga uragenda ku mudemu hama ukaca ugashira Oya, Imana imbere. mu buzima ntawe utagira umukunzi, umuntu yama amuhanura, umuntu amwama hafi, apana umugore canke intuze. Ariko umuntu aba afise umuntu yama amuhanura akamuba hafi, ariko n'ikindi ukaja kwifatanya n'Imana. Ufise abakunzi bangahe ubu tuvugana? Abakunzi ba mbere? Abakunzi. Abakunzi ifise? Imana gusa n'abantu bakeya, si benshi. Basi ufise abachéri bangahe? Oya, nta bachéri je ndagirako. Mfise umugenzi ampanura, duhanurana. Kabisa, iyo twumvise umugenzi, Abarundi twumva umujama, nk'ubu nkawe uri umugenzi wanjye, siko? Uri umujama, siko? Niwe numva niko nimvuga rero kuri nica ufise abakobwa bangahe witwa abachéri? Abakobwa nitwa abachéri? Oya, nta n'umwe. Nta n'umwe? Ahubwo abo wari kumbaza ati ufise abo wita abagenzi bangahe? Abo nita abagenzi Abo bangahe? bobo ndazi urabafise, ni benshi. Abo ndabafise, ariko Canke wanka yuko uhava Oya. usambura quelque part? Mwana, ugomba ndabivugira ataho mfise nzoca ndamubura. None okay, wipfuza umukobwa ameze gute wo kubana nawe, canke ubusanzwe ufise umugore? Nta mugore mfise mani. Wipfuza rero umukobwa ameze gute? Umukobwa ameze gute? Cambere, umukobwa wanje nifuza si urya ngo afise inzobe canke ngo vyabe ntizeye. Umukobwa wa mbere je nifuza nuwo tuzoba tuzumva kumwe wese ko azoba asa kose, zoba ndamwifuza. Nta qualité kanaka ufise, kuko dufise abakunzi benshi bariko baradukurikira kuri Step Media, abademu bariyo ni benshi mbere, kuko wanashaka mbere no mu kurangiza uraza gusiga akanimero kawe kugira bazokurondere bagutemwo, siko? Mani. Rero shaka Ahubwo urambwira nze gusiga akarimi kashi mani. Niko nyene nshaka kuvuga. Nako nyene. Niko nshaka Sawa, kuvuga. Ndagasiga Ariko kweli. à part y'ibi, mbona umenga ufise n'impano yo gutwenza. Yo gutwenza. Navyo wari ubizi? Mu buzima busanzwe narakinye na filime na comedy narayikinye, ariko vyose vyarangiye mbaye hasi mahari. None Na filime vyagenze ndayifise, uzogende kuri YouTube nawe ndanagutumiye, wandikire 1 2 2 ucubona basize ku vy'abandi kubera ataka YouTube ndagira ivyo tubona agafilime kanditse Ibanga ry'ifaranga. Bashobora kumbonamo ndi kumwe n'abagenzi banje. Tukiri ngaho nyene kuri filime Ibanga ry'ifaranga, mwakinye mushaka gutanga ubutumwa bumeze gute? Kuvuga ubutumwa twashatse kugira nk'abantu bakinisha ifaranga, ukazubona amafaranga aho kuyakoza ico cagomba, kuyakoza ibindi bintu, kuyahonga abantu, kuyagira ante, kuyatwara mu bintu bidakenewe. Ico twaciye tuvuga ati ntuburamenye ibanga ry'ifaranga ko riranagoye kurondera amani. Reka reka. Wowe Mu Rwanda ry'umuyaga umunsi wose. Kabisa. Kabisa. Wowe nka Gigi, wewe ifaranga, ibanga ry'ifaranga uryita iki? Ibanga ry'ifaranga. Ibanga ry'ifaranga je ndaryitwa nk'iry'akamaro kuri je, kuko je ibanga ry'ifaranga, iyo ifaranga narirose, ndashobora kuvuga ati nyamba narose 1000, sishobora guca ndakirya cose, ngira ngende njya 500, ayandi ndayabike. Kabisa, niki uhanura abajene bariko baradukurikirana kuri Step Media? Abajene ca mbere na Impanuro, mbere, je no bahanura, hari abajene benshi bigira abasitari, bakigira ibintu vya tari, akaca agenda akiyemera ku mudemu ngo je ngo mfise imodoka, ngo mfise igari, atanikinga aragura mani, akaca agenda akaca akota hariya imoto canke imodoka, akagenda hariya agakota ikirato, impuzu, ariko wagenda ku appartement wiwe usanga atakimanitse gusa we wamukimubonamo. Ariko urumva yagitiye mugenzi we, akaca agenda kuraba umudemu, urumva ngo je ndakaze, ngo ibiki, ngo ndi umugwiza atunga bijya, ntaho bizodushikana mani. Kabisa. Kuko wewe uno munsi urakimweretse, niwamuzana ntaco azosanga kuri appartement. Ntaco. Ico nobahanura rero, bareke kuza bariyemera, bigira ngo n'abantu batari, ahubwo emera uri hasi, uba uri hasi, ariko tuzoshigwa hejuru kuko dufise n'Imana idukunda, man. Yes, of Kandi course. iranatwemera. Ako rero nyujijemwo ni sawa. Nuko wewe rero uhanura abajene ko gufata babe mu buzima Babe mu buzima bw'iwabo. Bw'iwabo. Yes, of course. Ukubaho uko ubishaka, ukuvyifuza, ariko ntuzobaho ko nakabishaka, man. Ubikunda. Kabisa. Okay, ni cya kintu rero wosaba abakunzi bawe n'abakunzi ba Step Media muri rusange kugira ngo turangize? Abakunzi banje, icambere nobasaba kweri, icambere na mbere ubufasha kweri. Kiga nabwisabira kuva kera, nta naho nzoshika, man, batamfashije, atara nabo nyene bazodufasha. Abandi mbavuze ni bande? N'abakunzi ba Step Media. Step Media. Bino television. Nabo nyenda n'abasavye, ewana, baze baradusapotinga. Kandi ndabibutse n'abakunzi banje kugira subscribe, kandi ni share. Kandi nyihuse, kubera nize na makeya, man, zaga ari ngorane. Zaga ari ngorane. Nuko Gigi, reka tugushimire cyane. Murakoze. Ariko kaka nimero kawe Nanjye ntiwagasitse. ndabashimira. Akanimero kanje ni 65 57 59 70, n'akarimi kashi nako nyene, man, uca umbwiye. N'aka WhatsApp nakagera. Agasindakagerako, man, n'aka WhatsApp nako ndaro. Byakweli. Ingorane Oh ziba la la, bwase, man. oh la la. Oya, ntiburanga buzokunda kubera Imana. Inshallah. Yes, so guys, turabashimiye cyane. Yari Step Media Network. Abona neza yuko nari kumwe na Gigi Junior, umustar, umumotari, umutu travel, aho ubona neza ko ariko atubwira ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko adupartaja impano nyinshi zigiye zitandukanye. Yari Fabere Bruno canke ikiranga kiri umweru, mba ndiko ndabagezaho ibintu biri update. Ndabakunda cyane, mugire ibihe byiza. Ciao ciao.